tadi baru beli squishy di Trick Sale. Nah, aku beli dua aja. Ini panda ban yang aku beli yang big yang warna pink, soalnya adanya yang warna kuning. Maksudnya adanya warna pink semua. Slow banget. Ini harganya 35.000. Ini harganya 35.000 ya. Dan aku ini yang satu lagi. Nah. Ini wanginya enak banget, pisang banget. Ini agak terlalu slow. Dan ini ada banana lagi. Dan nanti ini harganya 50.000 ya. Oke, so don't forget to subscribe, like, and comment. Bye.